Okei, leidsin väikse kohaus driftida natuke. Väike ettevalmis, selle ära teha alati. Ja, no, praegu te ei ütle midagi, aga sõitmiseks läheb, siis läheb päris hullus asi kättele. Ja siit ta läheb. Oi vittu! Kus sa nüüd sõitsid bussil? No, et sõitsime, sain välja reis kautta, mul käed väga siit tästä muut lähe. Siit ta läheb uuesti! Kas ta siin nii läks? Ega jää Kimko powerne. Oh, käi vittu! Väike lump oli! Käib putsu tossud läbi märgne. No ja läheb jälle see huli jõlge jah. Väike tap! Jõu! Ai, siis ei käest ära rääkida. Turbotuuninguga, nitroga. ZX. 70 maloti. Full haigend. No haigendel pole äge, noh. Käib putsi, noh. Ei hange, ega haid kõne, noh. Ei sikka pead, jah. Not good.